che bella che sei ma fatti vedere bene hai fatto la pipì e va bene dai tanto è il pannolino no vediamo oh come bello quel cappellino vai un po allontanati che vediamo un po le scarpine vai la in fondo cammina cammina o come sei bella girati girati ma sei uno splendore grazie